We don't care when you call our name. We don't care, we are just the same. We ignore the waste and we ignore the fire. We need a miracle. Behind the progress, behind our walls, we had it all and we want more. It's just a dream that turns into nightmare. The future is ours, we run out of time. It's just a dream that turns into nightmare. We don't care when you call our name. We don't care, we are just the same. We ignore the waves and we ignore the fire. We need a miracle. Public, est-ce que tu es toujours chaud? Ah c'est bon, j'ai retrouvé toute confiance en moi là. Grâce au public. Eh Grâce bien, au nous allons public. pouvoir annoncer le match suivant, Absolument. qui est un match triple menace. Ouh, triple menace. Eh bien, Pouvez-vous rappeler simplement ce qu'est un match triple Eh bien menace? c'est très simple, nous n'aurons pas 2 mais 3 catcheurs qui vont se battre ici. Et malheureusement, il n'y aura pas de disqualification pendant ce match. Ce qui veut dire que ça va être très dur pour nos participants qui sont pas n'importe qui. Je viens de me rappeler qui va rentrer. Oui, on l'a vu rencontré tout à l'heure. Vu ce qu'il a annoncé avant, ça rassure pas dans ce qui risque d'arriver dans ce triple menace. Le premier catcheur à nous rejoindre, c'est Harlequin. Eh bien, vous qui souhaitiez une suite de gala rassurante, je pense que vous n'êtes pas servi du tout. Ouais. Du tout. Bah quoique, ce n'est pas dit encore, puisqu'il ne va pas être seul dans le ring. Non, bien sûr, c'est un match triple menace, faut-il le rappeler. Et d'ailleurs, pour affronter déjà Harlequin sur le ring de l'UFW, eh bien, nous allons accueillir un catcheur plutôt dynamique, un Oh catcheur, comment dire, à l'allure vraiment féline, peut-être même Lupine. lupine, on peut C'est le dire. notre guerrier loup. Le guerrier loup, Eliam Winston. They say that you can see the devil dance on idle hands, so we put in work. Amen. Put the city on my shoulder blades and molded ways. Focus on the function when it's roles to pay. Kicking in the doors and we open gates for the years, blood, sweat and tears that we overpaid. When it's no pain, it's no glory. Legendary crime for the history. Come to shut us down, you a wet army. We about to go live, make it loud for me. Through rain, sleet, hail, and snowflakes. Not a day off when the payoff was a raindrop in the lake. I done been lost, took a big cost, never been off of my game. Got an egg part, I'ma go hard to the grave. Now let's work. The grind don't stop. We giving it 100 till the squad on top. We put in work. The grind never dies. We giving it 100 till the whole team rise. We put in work.
Un catcheur déterminé, Qui vient de me redonner foi évidemment. dans cette possible victoire dans ce match. Eh bien, rien que ce match en 1 versus 1 aurait déjà tenu de sacrées promesses. Hein. Mais nous avons un troisième catcheur à accueillir, qui n'est pas n'importe qui est une vraie brute incarnée, qui nous vient du sud, du soleil, qui va ramener toute la chaleur et la brûlure qui va avec. On va accueillir Chico Valente! Voilà. Voilà que l'arbitre a quand même rappelé que même s'il n'y a pas de disqualification, c'est quand même lui l'arbitre. Oh là là. Une première fuite. Est-ce stratégique? Est-ce Oui, par malheureusement. crainte? Il arrange le public, ce Harlequin. Mais Bien, Eliam, bien disons que va voilà, s'occuper il n'y a de pas ça. de disqualification, il peut aller se balader dehors autant qu'il veut. c'est vrai. Oh. Oh. C'est vilain. C'est vilain. Le public est quand même venu hein, pour soutenir l'un des catcheurs et qui s'est vu détruire la pancarte de cette façon. Deux sont prêts. Oui, ah oui, eh oui. Il a oublié, il n'y a pas que Iliam Windstorm dans ce match, il y a aussi Chico Valente. Il y avait Chico Valente. Voilà. Et voilà, ça revient dans le ring. Deux catcheurs sur Chico le est ring. prêt. Et Chico Et Valente. dans le En coin. plus, Oh là là. Oh là là. le coup du bélier. Oh, et la corde à linge. Eh bien voilà qui a souhaité la bienvenue à Harlequin. Ouh. C'est Chico Valente qui prend les choses en main. Et encore une fois dans les cordes. Il s'en donne à cœur joie. On dirait qu'il fait son sport du dimanche matin. Ah oui, mais Et Chico les deux Valente, catcheurs sont au sol. c'est la puissance. On parlait de puissance, mais lui, C'est de la puissance brute. c'est la puissance brute. De oui. la puissance brute. L'arbitre qui aimerait bien que. Oh. Encore un coup d'épaule. Voilà ce coup d'épaulé. Encore un coup d'épaule sur le coin du ring. Et ça. Oh. Encore. Et Et quelle puissance. Harlequin qui Quelle le revient, mais détermination. oh, c'était pas suffisant à stopper Chico. On dirait que ce combat va se dérouler en dehors du ring plutôt que sur le ring. Et l'arbitre qui essaie désespérément de les faire remonter dans le ring, effectivement, mais Il n'y a pas de il n'y a pas de disqualification, pas de disqualification. décompte. Ouf, non. Ouh là là, que prépare Chico, non. La Harlequin. compte sur les Oh, j'ai entendu le bruit des chaînes de l'escalier. Oh, j'ai l'impression que Harlequin a envoyé Chico tête la première dans les marches en métal. Et encore. Aïe. Alors, est-ce que le bruit c'était vraiment l'escalier ou les dents ou la mâchoire de Chico Valente? Je ne sais pas Ici, on lequel, peut pas le voir, hein, mais c'est une façon de... mais c'est une façon de ramener Chico dans son cirque de frics. Hein. Je veux dire, son message était très clair de la part d'Harlequin. Hein. L'image est intéressante en tout cas. On est Eliam sur qui est prêt, une soumission. Eliam qui se prépare, L'articulation. Oh là là. Oh, et Le tombé, 1, 2, Ah non.
c'est pas suffisant. Et il retente, il retente. 1, 2. Non, ça n'a pas tenu. Oh. L'esquive. Oh. Une deuxième esquive dans les cordes. Et encore. Oh. Et le coup du bélier. La puissance quand même d'Harlequin. Harlequin Voit a... son adversaire. Dans un sens, Harlequin a vite appris, il a vu que ça marchait avec Chico alors. En tout cas, d'ailleurs, Chico, parlons-en. Où Aïe, est-il? aïe, aïe. Oh non. Dans les cordes. Il n'y a pas de disqualification. Il étrangle Eliam dans les cordes. Il a le Et droit. l'arbitre ne peut que demander que ça s'arrête. Et dans le coin, oh là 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 là, ce coin là. Et Harlequin s'étant débarrassé quand même de Chico, il faut dire que maintenant il a la roue libre, il a la route libre face à Eliam Windstorm. Dans le coin, mais comment fait ce crâne pour rester en pièces? En Pièce. En état, en Bah, état. vous avez raison, hein, en pièce. La deuxième corde. Il a l'air de souffrir. Ah, il a coincé. Eh oui, il a coincé Eliam dans les Eliam cordes. Windstorm a l'air de souffrir sacrément. Oh. Eh ben, il n'y a pas de disqualification Non, quand il a même. le droit, il a le droit. Ça doit faire mal. C'est pas ça doit, ça fait mal. Ça fait mal. Et Eliam qui essaie de résister Manchette. quand même. Une manchette. Et c'est le contre, c'est oui. contré. Et La projection, le snap. Eliam qui est prêt. Cette fois, il y a de la vengeance. Oh, la Témi qui a claqué jusqu'à Strasbourg. Et c'est pourtant un La peu loin projection Strasbourg, au-dessus de hein, la ça troisième sent- corde et Oh. une manchette directement Chico dans la qui- mâchoire. Et Chico a quand même réussi à se relever, à remonter dans le ring, hein, c'est pas rien. Après avoir tapé 2 fois la tête dans les marches. Harlequin, là, se met en position de supérieure à Chico Oh non. Valente. Oh, Harlequin, enfin. Il y a des enfants, c'est interdit quand même. Ça on pourrait le Et Chico qui disqualifier. l'a voilà. attrapé. Le compte. Chico qui le tire. Oui, le compte. C'est magnifique. Il le tire et pourtant Harlequin se débat. Au milieu du ring. Et Eliam qui monte, qu'est-ce qu'il fait? C'est quoi cette histoire? Alors, L'arbitre qui essaie de projection. le splash absolument vertigineux. Eliam qui tente le compte. deux. Oh, et Chico qui le qui casse. intervient. On dirait que c'est Chico a envie d'en finir avec ses deux Mais catcheurs. Chico ne pouvait Il pas laissera laisser Eliam capitaliser sur sa prise finalement. C'est une manchette. Ces coups qui ne donnent aucun effet sur le visage de Chico Valente, on dirait qu'il en redemande. Il en attend demande. de ça. Je vous assure, il en demande. Au Et il est milieu prêt. du ring. Et Oh, et la projection, quel contre. voilà, c'est parti. Oh. Il est Il prêt, est il est dans les prêt. cordes. Oh. Dans les cordes encore. Voilà, ça écrase la glotte sur la corde, ça. Très difficile de reprendre sa respiration. Eliam qui pourrait Eliam en finir, Windstorm mais qui- non, il attend quand même Eliam le Windstorm retour. qui en de- prend l'énergie. C'est parti. Oh non, que un. Que un. Que un. Que un. Et c'est qu'il a encore de l'énergie, Chico Valente. Eliam va devoir en donner plus que ça. Il est bien parti pour, hein. Il insiste, hein, malgré tout. Hein. Mais Eliam aussi a de l'énergie, regardez. C'est pas Le contre jeune dans le coin. Et- Une projection. Mais il est parti à au moins 4 mètres de hauteur. Le dos a morflé vraiment à la gorge. Il la tient à la directement. gorge. Et c'est parti. Il le porte au-dessus de lui. Quelle puissance développée par Chico Valente. Et le à plat sur le ring. Vous avez vu à quelle Ouais. puissance s'est abattu. On a Et beau être Eliam un sur genou, au bout le d'un ring. moment c'est difficile de garder. Et deux. Et non. Cette fois Et non, c'est Harlequin qui vient intervient. qui Hein, vient intervient. intervenir et casser le compte. Un match triple menace qui tient vraiment toutes ses promesses. Bah effectivement, les 3 personnes là-dedans ce sont Quoi, réellement des projection. menaces, je vous le dis. Hein. Directement au visage de son Oh, adversaire. c'est esquivé. Et oui, c'est. Et oh non, c'est vrai. Oh, Chico qui n'a pas genou. vu venir Eliam Windstorm, il est trop occupé par Harlequin. Et les deux catcheurs. c'est esquivé. Oh, Double coup de pied directement. Chico Valente avec sa puissance vient mettre ses deux adversaires au sol avec 2 coups de la corde à Ah là là, double directement corde à linge. sur le torse, sur les deux torses. Ah oui, après avoir été projeté en arrière, il a pu se servir du rebond du coin pour augmenter la puissance. Eliam et Harlequin semblent quand même chercher un second souffle pour tenter de se relever. Mais il faut dire, il le faut.
Et Chico On ne peut pas laisser. contre le ciel. On peut pas laisser le tomber une victoire passer aussi facilement entre les doigts. Ah non. Oh, Harlequin qui a contre. secoué la corde et qui a fait tomber le pied de Chico Valente. Une projection. Et Harlequin qui monte à son tour. Ouf. Et dans le dos, au niveau des vertèbres comme ça, mais comme ça doit être Eliane Wisson qui le rejoint. tellement douloureux. Oh, qu'est-ce qu'il fait? À Oh deux, non. à deux sur Oh Chico là là, les deux Valente. sont montés en haut. Et là, l'arbitre Ils ne ont peut attrapé rien Chico. faire. L'arbitre ne peut L'arbitre strictement est rien faire. La projection au centre du ring. Il semblerait que les trois catcheurs y aient laissé des plumes. Ah, cette souplesse était dévastatrice. Dévastatrice. Mais c'était peut-être nécessaire pour définitivement enlever Chico Valente de l'équation. Le plus déterminé Essayer semble de- William qui ameute encore une fois la foule. Oh, Anatémie et en réponse. Mais à toi, à moi, et encore des athémies qui pleurent. Un nouvel athémie. Oh, il est prêt, il est prêt. Oh, et un double. Et un coup de Mâchoire, coude. à la mâchoire. Oh là là. Oh, et c'est presque sorti. Un coup de coude cette fois. C'est peut-être le moment d'en finir d'ailleurs. Oh, Écrasement de la il y cuisse. va. 1, 2. Oh non, c'est Et 2. toujours deux. Et toujours Harlequin deux. s'est dégagé. Toujours deux. L'arbitre nous Vous confirme. avez dit que c'était bien 2. C'était bien deux. C'était bien deux. Ouf. Il se contre. Mais qui va lâcher? Oh, et un derrière la nuque. En haut du dos. C'est parti, et ça. Ah non, non, il l'a vu venir. Il a pas repris le risque de le mettre dans son dos. Et il se relève, hein. Il se relève. Un brise-rein. Une prise de soumission. Voilà. Le fast crusher. Un con. C'est parti, il va tenter le tomber. Deux. Et non. Encore. Chico qui intervient encore une fois. Chico qui se sauve encore une fois de Il se potentiellement sauve. dans le Oui. match. Alors, est-ce qu'il se sauve ou est-ce qu'il ne veut pas laisser la victoire à Harlequin? On peut se poser la question. On peut se dire que c'est une envie très légitime Une de envie ne très pas légitime. laisser la chance à Harlequin. Mais on sent les trois catcheurs complètement déterminés à ne pas en rester là et à Et ne pas maintenant laisser un Chico qui en autre demande. catcheur justement gagner ce combat. Oh, Les coups qui sont portés oh, à l'énergie et, du oh, désespoir. et tout le monde y va. Distribution de manchettes. Encore une manchette, une deuxième manchette, Oh. une nouvelle manchette. Oh, un athémie, alors qu'on voit les marques sur le torse. Chico est prêt. Oh, oh, cette corde à linge. Corde à linge qui a brisé Liam Cette Winston. arène nette. Il l'a brisé. Harlequin qui supplie Chico. Alors ça, Je me souviens après pas ce avoir- discours, après nous avoir fait un tel discours sur le fait qu'on était dans ce freak show. Et voilà. Oh non Harlequin qui a attaqué les yeux de Chico, c'est pas interdit, mais Quelle bon. fourberie, Quelle fourberie. C'est vraiment pas juste. C'est vraiment terrible. Je crois qu'il veut s'adresser à vous, Ben. Et qu'est-ce que c'est que ça? Comment? Mais je reconnais. Et c'est Chico qui revient. They fall in line, one at a time, ready to play. Chico qui revient avec sa chaise. Et il s'assoit avec nous. Bienvenue Bonjour. Chico. Merci de... Chico très intéressé de voir ce qui se passe. Eh oui, Eliam Winston a capitalisé sur le fait qu'il était La déconcentration déconcentré. par Sico. C'est parti. Tire la nuque. Et Chico. Oh là là, c'est contre, esquivé. un contre. Oh le spear. Oh le spear de Chico coupé en deux. Il l'a brisé littéralement, Eliam Winston. Et désormais, c'est Chico qui semble reprendre l'ascendant sur ses deux adversaires. Et qu'est-ce qui se passe? Encore une projection. Oh non. Et sur sur Harlequin. Et